ke inkathazo madoda. Shuku, my Eden Prince, good morning. Ewe mhlekazi. Mhlekazi ewe torho. Ndiyaqonda mhlekazi babezilate za deliveries. Ndicela uxolo kuloo ndawo mhlekazi. Kulungile, bye. Wow. Kutheni le nto uninzi lwabantu luthumela into ezininzi kangaka ukuthi mihlale? Loo nto icacisa into basinentsebenzo. Ifana ukonwabisa ke loo nto. Into nwabise? Yho, ndingonwaba kakhulu uba le kampani ngarhwaba ngezitampu. Uyaziqonda ndizitshoyo esazincinci ngabona ke ezi ndingasithutha lonke ixesha zinawundisindi. Khawuyeka ukumbombozela khawundincede apha. Tshini madoda, kanti nithi abantu batheni na? Yinto nje soloko bethuma into ezisindayo besithumela apha kuthi. Le mibhumbutho lena ngenongena apha kwesisithuthu sam. Kanti yabona ke ezazincinci zona noko xa ndiyozilanda kuyacaca into yoba noko ndingathi ngazihamba. Vela phi mjongeni? Uyambombozela ke khona. Okokoko mkubradaki. Ndindedwa, ndidilivarisa ndedwa, ndilanda ndedwa, yonke izinto ndiyenza ndedwa. Jini. Uvelaphi? Sinentsuku singakuboni mfondini. Kamqala kunjani ngegame nje emva kwemini? Asinankuku yokuqhwitha mfokabawo. Hayi, bendingathanda wena kodwa man okomka ubradaki umthwalo ndina ungaphezulu kwamandla am. Andifumani nethuba tyana encinci elingaka nje lokuba nditye ndileqana nje nalo msebenzi. Susibulala man Velaphi. Inene wena uyakuba nene nantsika mani Neqhubu ihenia. ihenia. Unyanisile. Uyakuqhobo sekinisipha. Okay, into engapha yakwaleyo. Yabona ke le nto nasike nixelele ezobosi zam. Manene, sinepostcard evela kubradaki. Hey. Uthuphi kakade. Nokuba kanayo nemdaki senti kulandawa kuyo. Nombi, sinepostcard evela kubradaki. Uthi, hi folks, ndiyathemba ukuba anizophula imiqolo ngomsebenzi apho kuba mna ndisagcakamela ilanga laseZimbabwe. Lo mfuqakamelelanga ebengayanzi ifilm napha Inokugqothiwe. Thula, Qhuba. Ndiqibile ukufilima eyam indima. Yeva, ndinixelela uqothiwe lamntu. Kodwa ke i-director ithi kukho enye ipart endifaneleyo kwifilimu elandelayo. So folks, kungekudala igama lam niza kulibona lidanyaza ngezibane eziqaqambileyo. Mandisithele umhlobo wenu odumileyo, Bradaki. Hey, odumileyo. Hey, ndandimbona ubuya kude nobomi bakhe. Njengokuba thina singamakhobo kapha sizama le mpilo nje, lo mfo ubhatalelwa nje ugcakamelanga. Hey, nokuba nentombi zijingana lapha ezimpumulweni phaya kuye. Njengami nentwana. Awunonyawo zam ziyandibulala. Exesha lo mfo yena ezingcange ndumasi. Joyce, kwawufuneka into uzame ilicense esithuthuthi uzoncedisa kwezi-deliveries. Uthi kutheni? Khawume kancinci. Ndinecebo. Yiza Sparks. Siyaphi ngoku? Uzakubona wena. Hayi kulungile. Umkhumbula nyani kodwa uBradaki ne? Lowa asoka inyawo etafuleni, ikofu esifubeni, ukundingxolisa kwakhe ndakumchithela ngale kofu. Tshini iminezi ungxalana nerhanqa ema-orange khangela. Nditsho ke nokundiqhatha kwakhe bendinyuse ndehlisa endithwalisa le mithwalo yakhe inzima. Hayibo, andimkhumbuli tu mna. Ndifuna noba ngubani na nokundinceda. Ndiyamkhumbula kodwa uBradaki. Mamela ke, kuzawufuna ukuthetha nomnumzana Owens nomnumzana uHlubi. Andiqondi noko uba bangakwalela uba uzifumanele umuntu wokukuncedisa. Kodwa ke bhuti okwangoku nazi deliveries zikulindile phaa kwela gumbi le-messengers. Kulungile Joyce. Umnumzana Hlubi, andinoyimeli into yokubhidanisa nokufixwa le
we-deliveries uyandiva kulungile Mrs Zinqinda kumxelela kwaye sawuthetha novelaphi eke Joyce uMrs Zinqi uthi zikhona ezinye iparcel zakhe akazifumananga ngexesha kuqhubeka ntoni kona Mhlekazi xa ndithetha inyani wena uvelaphi uyedwa okoko kwemka ubradakhe kwaye nathi sisuke saxakeka kakhulu ngoku yena akanamntu wokumncedisa sicela uxolo torho Mrs Zinqi kuloo ndawo sawufumana umntu endaweni kabradakhe nenze nje ubani sitsho ke okay kulungile uhambe kakuhle Mrs Zinqi watsho ke Mhlekazi ube necebo lakhe Joyce ndiyamkhala ngoku andisamawiki ndinecebo lakhe ndiyabona nami Owens ewe Mrs Zinqi bendicinga uba Ewe, Mrs. Zinqi. nifuna ukwengeza imessenger kule khampani andibi ewe kunjalo eke ndinomtshana wam uHorace osandula ukuvala izikolo ngoku ufuna isingqungqo de zivulwe qasha yena ke siyavana kodwa ntoni nina nifuna imessenger yena ufuna umsebenzi ngoku ke yintoni enzima hayi kulungile uqeshiwe Horace kulungile sabe into bhala nasi inombolo enamfumana kuyo okay kulungile Joyce ufonela uHorace umxela ufumene lo msebenzi funeka ezakwazi usebenza novelaphi kwangoku kulungile Mhlekazi Horace wamkelekile ke eshukushukuma awungethandi nokovelaphi uba uanti wam uMzinqi ayive into embi kangaka into yokuba wena velaphi bufuna ukunibulisa umthalo andithi hayi Horace kuba kaloku xana kuyiva loo nto angalithatha lonke ishishini alise kwenye inkampani zakuthini ke iboss ewe Horace uyakunceda ke velaphi undiphathe kakuhle unganibulelisi ngomsebenzi kwaye ndamkela uphela kwenyanga nam ke ndakuqinisekisa ukuba umsebenzi awulahlekeli kuyavakala ityuwa ewe Horace laphi sithandwa sam ubuphile lonke lixesha Ethel khawuyekana nam torho ndisengxakini sufuna ukuthi undifuthanisele velaphi Horace ngoku ngibani lo Ethel nangu Horace hayi baby yabona kusukela ngoku ke Ethel nangu umuntu ofuna ukuleqaletana naye lo ngena nje itype yam nje uthi kutheni uthayotapha kwabama indoda le isithando sam velaphi ulicela kuke khona velaphi chola zonke into ezisabe ngena Mnumzana Hlubi uleft nomzala wakhe nomnandi unomnandi bahambele kuwe ngoke left ngacela ntoni nomzala wakho ngovelaphi Mhlekazi ngovelaphi ewe mnumzana Hlubi oko kwemka ubradakhe uvelaphi utsala nzima bendicinga uba mhlambi beningathanda uqesha umuntu okumncedisa nge-deliveries lefty besike sayivela wena lo nyewe ngoku wena usatshaya ngenqa yokubhakiza okana kuthe ufuna usebenza beshukushukuma hayi Mhlekazi unomnandi ufuna umsebenzi andiva ke unomnandi lo ngumza wami uphuma eKapa kwaye ufuna umsebenzi wokudeliverisha uyawufuna ewe uyawufuna yima umuntu obhinqileyo wenza i-deliveries ingaba kho into engalunganga kuloo nto hayi ayikho amaxesha ngamanye mnumzana Hlubi eli lixesha lesimodern into ziyatshintsha Mhlekazi hayi ndiyabona nam nto ndiyayibona ke ungathanda ukumqesha andazi ke kunganjani xa unondizama hayi kulungile kwalunga ndiyabulela ubungathanda ukuba ndiqale ngantoni ungaqala ngapha amboni nje uvelaphi kwakhumbile messengers uza kubonisa yonke into eza kwenziwa apha yeyeke kanti usiboniswa nguwena mna hayi kulungile
hayi ngoku ke kodwa. Kulungile. Mandihambe ndomela uVelaphi kwela cala. Bye bye. Bye bye. Enkosi kakhulu mnumzana Hlubi. Uqhubeka ntona. Ubani usanda uphuma no left apha? Ngunomnandi. Ubani? Nomnandi. Bebefunani? Ndimqeshile. Into? Kaloku unomnandi ngumzala kaLefty. Ndimqeshele into yoba makancedise uVelaphi. Uthi kutheni? Ungothuki Martin. Kaloku amaxesha ngamanye lixesha lesmodern into ziyatshintsha. Hayi inene. Oh, uncumo lwakhe. Imilenze yakhe. Umqeshela lonto. Hayi. Kaloku uVelaphi uyasokola, ubrother yakho libele. Hayi ke kufuneka umgxothile. Hayi ke uthini? Mgxothe sendiqashe omnye umuntu. Umqashile? Ubani? uHorace. Horace. Ewe, umtshana kaZinqi. Umtshana kaNkosikazi Zinqi? Ngamqasha njani? Ayikho into bendinokuyenza. Ebekhalaza apha wathi mandiqashe uHorace. Wena ke gxotha uNomnandi. Andinako. Ngoba Martin uyayiqonda mos lento. Mhle, liqumqumana. Hayi. Akasebenzi lokwana shame. Oh, usizana labantu. Hayi ke mina andizokumgxotha uHorace. Sabagcina babini ke. Hayi ke uVelaphi izokayithanda lonto ke. Hayi nguye uHorace lo. Ewe nguye. Yo, mandicela uVelaphi into enzekileyo. Ubi. Joyce, Velaphi, mhlekazi. mamela. Velaphi. Sike savavanya imeko yakho. Safikelela kwisigqibo sokuba sikufunele umncedisi. Oh hayi, sendibene nayo Horace. Hayi ke kukhona omnye ke. Omnye ubani? Igama lakhe nguNomnandi. Unguno? Kakuhle. Umuntu obhinqileyo? Kakuhle. Uza kuba imessenger. Kakuhle. Uthetha uba mhlekazi uza kuqhuba isithuthuthu adeliverishe. Kakuhle. Ngunomnandi. Kakuhle. Iqala ke nkathaso. Velaphi. Ukulindele kwela gumbi leMessenger. Oh mamela. Kukhona nje into encinci nje uma uze uyiqaphele. Ndifuna onwabe ekhaya apha. Eqonda mose ledichoy. Kakuhle. Molo. Ewe, Emna ke ndikuVelaphi. nguNomnandi. Kuthiwe ke ndikufundise umsebenzi. Asinawuyenza ngelinye ixesha nalonto. Yuhani saxakekile mina ngoku. Mnenze umsebenzi endinawo kwaye ndisemva ngawo. Kawishise umoya Velaphi. Uthatha phezulu gqitha lo msebenzi. Ndifanele uthathela phezulu lo msebenzi. Ubalulekile kum. Ndinqanele ikomiti yeti. Ubungela kunceda undenzele Velaphi. Kwaye uke uyiyeke itsale loti. Andifuni xoxa mina. Akwazi nokuyenza itilo. Ayinophela kule mina endlini namhlanje khona ngizabophula intamo tu. Shini, noba kuthe qabu ngokwasemsebenzini Velaphi, nakunalo nethuba lokwenza iti. Nazi ke delivery zale njikalanga. Azinyekwa khona? Leke yona kufuneka uyise kumsisini. Simthembise ukuba uzalifumana phambi kwenzimbi yesithathu. Uncede Dr. Velaphi uyihambise. Kungenjalo uyakuku yawuqumba. Andiwamkelo. Qinisekise Dr. Velaphi ukuba uyayifumana. She. Kodwa Joyce sezininzi kangaka nje efuna nje izidelivery emva kwemini. Unabancedisa ababini okanye ulibele. Kunjalo kanye. Ungaxhali Velaphi sikhona. Azivela ke nawe. Ewe Joyce. Well, yekazi ndiyaqonda nje ngeke ndiwugqibela umsebenzi ngaphandle uba ndincediswe nini man. Uthetha ubuvuvu Velaphi. Sokuze ungaqili. Velaphi.
Sithandwa, ndiyacela xa uhambisa ii-deliveries udlule eshibhongbhong dry class undiphathele isiketi sam. Kodwa nomnandi uyakuyivuyela loo nto. Kwaw, nobuntu ke khona. Velaphi uncede ungashwabaniseli isiketi sam phaa kulaa tyesi esithuthutu sakho. Mr Hlubi kana kuyithanda loo nto. Hayi ke kulungile nomnandi. Uyakuyikhumbula loo nto. Ayikho into akayenze kakuhle. Ndanqinelana nelizwi lakho. Anabazi nakusakuyingcamla. Uyakubuzincedile. Make sithuthe idolophu. Ke sibone uba asinawufumana ita yiyo na. Masi Khanimeni kancane. Nithe deliveries ngaka ndizigqiba njani ndodwa? uqiniseke kwezo deliveries ziphelile xa sibuyayo. Khona ukuze uMr Hlubi abone ukuba undiphethe kakuhle. Nami ke ndakwenzela phaa ku-anti bangagqothisi. Horace, kasowuhamba nalena kuphela kwanje yaku-anti wakhe iselena kuMrs Zinqo. Oh, uyahlupha ke khona. Hayi, uyahlupha. Lapha? Horace. Manje kusebenza apha. Hey nina. Manap. Nenza ntoni kule moto? Sisebenza apha eshukushukumi. Ndinganazi nje. Kungoba siyafika. Jonga nazi ipasel fela sizambisi. Nisebenza apha nobabini? Ewe. Sabani ka-ID zendibona. Jonga apha mhlekazi. Umizinqo ngu-anti wam kwaye uba usawuthanda umsebenzi wakho ingathi ungangena phakathi uyekane nathi. Awu doch. Siza nolonga uvelaphi. Hey. Ivela, kodwa uyawude ufunde nini ukhwela ilift? Yho, yalo ndithathayo. Uyazibona izingcango zezentsimbi. Xa zike zavaleka isingathi sobe ziphinde zivuleke. Hayi phofu, nguwe oxhamlekayo. Hayi, awunawufana unjike tu vela kahle. Ngoba nabe bekhwela kule moto yalapha eshukushuku. Oh, baya. Hayi ngunomnandi loana kunye noHorace. Yazi ba, bekufanele bancedisa mna apha emsebenzini. Kodwa singathi kumaxa umsebenzi usanda kwana nje. Ayo. Phela pho abantu. Ezinye izinto anofana uziguqule nje. Xa zike zavaleka isingathi sobe ziphinde zivuleke. Bona mfethu Velaphi. To left. Ndiqinisekile into zihambela kakuhle Velaphi. Hayi wena nawukhalaza kakhulu ngoba ke Xa ndithetha inyani bendiyazi into ukuba unomnandi umhlobo wam uyakusebenzisana kakuhle nawe Velaphi. Xa sinokuba sibhekise kuloo nto leyo kodwa ke ngimalunga ke nokusebenzisana ndingasithi Inenekazi nyani andithi? Ewe mhle yena kodwa Ndithe ndakubona umphumputho womsebenzi onawo ndaqonda uba unomnandi angawuthi nje qhwi. Enkosi lefty kodwa Bathi unibulele Velaphi. hayi beningazokubona Kanti abahlobo ngabantoni xa bengenakuncedisana xa kufunekile? lento inje wena ndingase jonga ixesha kufuneka ndibuyele bakery kukho iwaka le sausage rolls ekufuneka ndizenzile. Bye. Hayi wena linyani lelokuba unomnandi lona lilady phofu.
Khangelapha Joyce, sikhona into engifika ndithetha nawe. Ngelinye ixesha torho Velaphi. Velaphi? Mhlekazi. Amakhadi kankosikazi Zinqi entengiswa kawafumani. Yaye intengiso yakhe izawuqala ngecala emva kwentsimbi yesixhenxe. Kusasa ngomso. Uxolo nje. Velaphi? Besimthembise nje ba uzowazisa namhlanje phambi kwentsimbi yesithathu. Ukwazi abanexesha ukuwabhala. Ngoku kuzawubetha intsimbi yesihlanu. Ewe Velaphi wena ezokuwabhala namhlanje akunolala ngokuhlo. Bendiwanika uHorace noNomnandi babahambise la makhadi. uHorace ebefuna kuwadelivarisha. Ewe Mrs. Zinqi. Ukhangela ukuthi singxakini kwakhona vela. Yawenze intoni? Ngiyabuya. Horace iphi la parcel ufana kuyideliver kum? Iphi? Uvela kuyideliverishile. Yeke yileke bendinika wena kunye noNomnandi. Oh, ewe kodwa ngendlela besiceke ngayo imitholo Velaphi besinike yona. Akhange sibe nalixesha lokuyizisa yakho auntie. Enkosi kakhulu. I-Rest Easy Coffee Shop leya. Bathi bachole ipasile enophawu lwethu eshiywe ngabantu ababini ebebesela ikofu phaya. Beniyophunga ikofu. Bashiya phale parcel. Beniba niyodeliverisha nje. Nifumene ithuba lokuphunga ikofu. Horace umnumzana Hlubi nomnumzana Owens bakugxothile. Simgxothile. Ugxothile. Xolo kancinci. Bendicela ungixela uba ndiyayeka kulo msebenzi. Uvumelekile. Nina nobabili hambani yolala amakhadi niwashiye phaya kwaye ningazithembisi ngobuthongo sobe nibuthi qhwe nizawubhala kuse. Velaphi? Uxolo torho. Velaphi ingathi uwedwa ngoku. Shame sister Velaphi. Bahlekazi, ingathi noko likhona elinye icebo. Kukho umuntu wumbi obenze isicelo salo msebenzi. Nyani? Uphi? Nanku elindile phako la gumbi le messenger. Velaphi khawuleza umzisi apha hlambise ngamqasha. Kulungile mhlekazi. Bahlekazi. Kukho into endifuna unixelela yona. Yey! Bratake! Velaphi! Xolo Bratake. Yaba nguwe. Xolo Bratake. Thina